Maisana naiman jarau hartrek ngai Thowikha Bisithamchi Omarni Subal party mung yaglo Tomtom by Sakham Nogo Twlangjaknai lamawa lahar party mung klai sagot dokument ka bini bihik tei busajak song party mung Koilanpurni Dokhin Gilatoli amsayo Khorang Tripura bihik tei busajak song baino thamsake maisana ne asukmani Koilanpurni Dokhin Gilatoli amsani Subal mungi khoroksa borok phiaba asumsa mithingna naimani bagai basainokni fatani tuwelo bokrok sunan thangmani Subal Abo haizorono bokrok mihimjagai kalai thangka Subal paithago dodrobono khosawi Tomtom by Telemura Sakham Nogo tuwi faimani bihi phiaba Telemura Sakham no ganau sokpaimani yagulo lahar party mung kalaikha borokni Tomtom malkhung paithago ganani borok no khosawi tlangi thangka Telemura Sakham Nogo phiaba Subal no krikha hanai saka saknai nerok হঠাৎ করে মাথা ব্যথা করতেছে মাথা ব্যথা করে ছিল কলম এসে মাথা জল দিতে দিয়েছিল মাথা ঘুরে ঘুরে গেছে দিয়েছিল কেমনে বলছে টমটম সাইড আই তুলেছে কিনা করে হেয়ার কোনো দোষ নাই তুলেছে খাইতে গেছে টমটমটা খাইতে জন্য আমরা সবাই ঘুরে গেছি Lahar party mungo sagot dokuman ka thuinai Subal ni bihikte bini busajak postmortem paimani yagulo nukhuni borokni yago yafari rejangnai Subal ni mangkethoi Telemurani simi hiranmani kokthom Chini Khorang